Ia le Atua ua maua foi lenei aso Faraile, ia faapena foi ona faafeiloai le tapuaiga a le tatou atunuu o lo o tapuaia ou faiva alofiaau ma le auaunaga, ia aemaise o tatou feoai ai faapenei. Tavai, malo le uso. Malo, malo foi, faafetai le faamalosi mai le ta polokalame lenei foi taeao fou. Maua faaletonu ia le tau ananafi ua laki le sao atu o le tou vaa mai motu tele Salafai i Upolu. Wow. Ia manatua foi pe na ou fai atu i le vaiaso ke alu i le ofisa o vaa e fai lau puki alu Savaii. O le tala o le tau ia. Ia. Malo, malo faafetai e tau fai ma mokumoku mai le ka sootaga foi ia o ngai ke ngai Mulinuu a. Soalo. Ia. I mokumoku mai isi a ka amio langa masalo pe faaletonu mai le wifi i i Samoa a. E vaai la i le pau konga i Mulinuu ala e oki le wifi ai nei ia ka vai. Manaia konga ala le spot nga. Finauga foi le mea la i E, a ku, a ku maua ai la ka spot nga ngai mangai mai le mangingo faamolemole a uso. Ia, e lelei, e lelei. Malo faafetai. So o le vaaiga lena i Mulinuu i le tau vaavaai atu pe a sao au a Soalo a. Ia o lea lava Tavai, o le falefono lena e le o usuia se fono, o lona uiga la e empty. Ma le fale faamasino lena Tavai. O ka se kumu. Fale E faamasino. kau mai ai i, a o o lotu le Aso Sa, ae feloto le agai tagata ma le kumu o lenei fale faamasino. Oi. Ia, ia, ia. Masalo tele o mamao foi ma le vaega lea e i ai le ofisa fou o le, mai ma le fale fou o le tatou, I mean, Faatuatua le Atua Samoa ua Tasi, so. Lea, lea Tavai, lea ua faasaga koe i Ia, ta te musu ke alu i o ua le kimo e mai le faapaologa lale, ke faapea ka soli. Ka manaia le faatuatua Samoa tasi, o ka ika o le tamaiti Samoa e le o se tamaiti Paki. Ia, sao e Tavai. Ia, ia. Mulinuu a ia o le malae o le faautugatagi a Samoa. Ia, ia, okay. La te vaavaai atu o le background, le isi piko ngai mai lagomaanga mai roinga o faasologa lelei le tau a. Ia, ua vaaia le la, maluga ai o i mauga faasolo atu i Vaoala ma Malolelei, a lea ua vaaia le susulu o le laina i Apia, Mulinuu nei, Tavai. Ok, lelei, o sologa lelei ma filemu lelei le atunuu i lenei vaitau, o lea ua tatou i le masina lona fitu o le folauga. Ia, pei lava ona saunoa ia Kipi Aukagavai i le taeao lenei, ia o le tupe lava. A, o le gasolo i le nupi, kala le pasene, ia o le faafetai ia Niu Sila ma le faagoto o le latou vaa mo ai foi le miliona latou ia fia miliona tai afe a le aiga. Ia o seleni lava, ia o fua na o le manaia o Samoa ka vai. E omai tatou mea foi tafafao mai, maua ai tupe a Samoa, ae foi maua lava latou tupe i nai faatoaga, faatauga o mea totino, mea toto, mea taulima, ia ma nai aiga asiasi mai, ia ma nai faamaoniaga ia pei o le nupi, ia, ma Safata. Malo faafetai. O e manatua le Aso Faraile lea na tea atu nei na ta talanoa a o e i le Mulinuu, I mean o Matautu i le le malaga o le Lady Naomi i Tutuila. E le na maua le vaiaso lenei, e sao lava, e sao lava lau makemakega o le, masalo foi ua i ai nisi ua tau maua ifo ni marijuana i ina i le vaa, so on. Vai. Faaloalo fuakalo le aualii anga e lau mai le mea. Ia wa ku le Naomi, le Samoa fa. Se o le pepelo ia. E mea le lau kamo ale vena. Malo can the man, yeah. Malo no can, aua le afe ia fua upu. Ku sao e fau. Ia, Soalo ua faaletonu mai le asa le masalo. Ia, ia. Ia, na ua manino mai le vaega mulimuli na o le e le o le tala manaia mai mai Tutuila ka vai. Ia. Maua mai ka vai. Ia, na maua atu a Soalo. Ua gafi na fai ku nga faukasi e Tutuila A250. O le A250 a ka Tutuila. Ia. O le 250 tausaga o Amerika. Okay. Tatou. Lona uiga. O le independent state lea te Amerika. As 4 Iulai. Lea la ua amata ia celebration Tutuila i latou tuuga fautasi. Ia, a ka'u loa le independence, pei o tatou, ia, tutoatasi lona uiga o Mulinuu. Ia. O Amerika la, o Washington, o Washington, Washington DC, ia pei la le mea nga la ua manaia o ka kaeao ka ia i Amerika. Ia, ua uma tatou i Iuni i Mulinuu, ia, a o Iulai le aso 4 Amerika i Washington DC, ia, po Washington District of Columbia, Tavai. Ok, malo, malo faafetai Soalo. Ia, o na e fai ma taumotumotu laitiiti le ta fesootaiga lenei taeao, a ua lelei. So, na e sologa lelei le atunuu, na maua toatele o tagata o atu i Samoa i lipoti ia na maua nei. Ia, o tatou o atu nei i Niu Sila, a, manaia le toatele o tagata Niu Sila atu i Samoa, a. Uiga, ka'u mai ngā, ka'u mai ngā kau kele o ka ka'a, o le kau ke alofa, a. A sao lelei. A, lelei. Ia, a fai foliga ia o le coverage ai nei, ia lona uiga ou te alu i le fale faamasino e fai sau tagi i le leaga o le latou coverage, aua o la e tumu i fale faamasino ka vai. Malo faafetai. Manu le maua nai vaega na tau manino mai ai, o le a se vaega ua oo i ai le tautua a le Martin Hodges i le faaiuga o lenei vaiaso ma le amataga o le vaiaso fou. O lo o faaauauina pea le learning support lea o lo o i tua latou youth workers i aoga taitasi. Ia. Faaauauina foi le latou homework center. Ia, o lo o faaauauina foi le polokalame lea o le parenting program, matua program. A o le aso 20 o Iulai pei ona faasalalau atu. Ia, e amata ai le intake fou lea o le 15 i le 24 tausaga le youth. Ia mo tapenaga mo further training, ia aemaise foi o latou career plan mo le agai i luma. Ia, o le tautua masani lena o lo o i ai le Martin Hoto Tavai, e avatu ai foi le faafetai a le auaunaga nei i le lagolago a le atunuu, ia ma le faatauaina foi o avanoa e aumai ke fanau e fesoasoani i ai e kapega mo sailiga o galuega, ia aemaise o further training Tavai. Malo, malo. E oo loa le faaauauina o le Martin Hoto manino lelei loa le tafesoagaiga. O ia, lona uiga la e le paia kākala ia fai solo ae paia. Uso, faafetai mo lenei taeao, alofa atu manuia le faaiuga o le vaiaso. Ia, faamalulu atu le faaletogitogu atu o si a matou amio i nei. Ia, ae faafetai mo le tautua, faafetai mo le matou avanoa. Faafetai foi i le tapuaiga a le atunuu. Alofa atu, manuia le weekend Tavai, manuia foi le weekend au faafofoga. Tai lava Soalo, manuia foi lenei aso ma le faaiuga o le vaiaso, le susuga Soalo Setumua ma le tatou polokalame Ualesi Mosooi. Tusa mai Mulinuu lenei foi taeao.